Kanalıma hoş geldiniz. Bugün bilgi videosuyla beraberiz. Şimdi sizlere videolarımızı, canlılarımızı kırpmak istediğimiz yeri nasıl kırpacağımızı ve postlandırmamız gereken yeri nasıl postlandıracağımızı göstereceğim. Öncelikle şöyle cep telefonundan bunu gösteririm. Kanalımıza geliyoruz. Buradan düzenleme bölümünü açıyoruz. Videomuzda düzenleme bölümünü açtığımızda videoyu kırpmak istediğimizi videosunu seçtikten sonra sonradan da bu imleçimizi nereyi kesmek istiyorsak saniyesini bakarak o yere götürüyoruz. Orada bıraktıktan sonra burada kırpma yazan yere basıyoruz. Görürsünüz makas işareti var zaten. Biraz telefon olduğu için yazı küçük gözüküyor. Ve nerede ince bir ayarda kesmek istiyorsanız o gösterdiğim yerden büyüteceksiniz ki o şekilde büyük olduğu zaman daha iyi ve daha net bir şekilde görürsünüz hangi bölümü kırpacağınızı. Bu bölüme geldiğiniz zaman baştan ve sondan kırpılıyor. Biz ortadan bölmek istediğimiz için yukarıda yeni bölme yazan yerde yeniden bölme yapmış oluyoruz. Oraya tıklıyoruz ve ortada bize belli bir yerde bölünme yerini gösteriyor. Bölünmesi gereken yeri gösteriyor. Ondan sonra biz bunu ayarlıyoruz. İsterseniz ince ayar yapmak için iyice genişleterek çok tamamen nereyi kesmek istiyorsak orayı kesiyoruz. Biraz yaklaştırıyoruz, uzaklaştırıyoruz. O şekilde tam ayarı buradan imleçle sürükleyerek yapıyoruz. Bu ayarı yaptığımızda biz hata yaptığımızı düşünebiliriz. O zaman iptal de edebiliyoruz. Burada ne kadar ileriye götürürseniz o kadar yavaş ve büyük ince ayar yapabiliyorsunuz. Başa doğru geniş alan görmek için de en dip tarafta olması gerekiyor. Bunu bildiğiniz zaman yeterli zaten. Kurcaladıkça siz de fark edeceksiniz zaten. Çok ince ayara gerek yoksa zaten onu ileriye götürmüyorsunuz. Çekiyorsunuz dibe. Daha rahat tam videoyu gördüğünüz için daha rahat olur. Bölmek istediğiniz yeri iptal ettiniz. Farklı. Eğer buradan videoyu da izleyebiliyorsunuz. Videoyu izliyorsunuz. O sahneyi gördüğünüz yerde imleç koyuyorsunuz. O şekilde de yapabilirsiniz. Bu tekrar bölme işlemi getirip bitiştiriyorsun. Bir saniye kadarsa o bir saniyeye kadar veya videonun büyük bir bölümünü kesmek istiyorsanız bunu sürüklüyorsunuz, genişletiyorsunuz, daraltıyorsunuz. Veya bir başka yerde yine de bölmek istiyorsanız bunu böldükten sonra yeni bölme diye tekrar basıyorsunuz. Birden fazla bölümde kesme yapabilirsiniz. Yani ortalarda birkaç yerde bu şekilde yeniden bölmeye basarak imleci götürdüğümüz yerde tekrar bölme yapar. İptal ettirmek istediğimizde çarpıya basıyoruz. Onaylamak istediğimizde de onay yerine basıyoruz. Yanında, çarpının yanında tik var. Oraya basıyoruz. Ben kaydetmek istemediğim için değişikliği kaydetmeden vazgeçtim. Şimdi de postlandırmayı göstereceğim. Postlandırmak için de postlandırmaya bastıktan sonra size seçenek veriyor. Yüz mü postlansın yoksa özel seçenek mi istiyorsunuz? Benim videomda yüz olmadığı için yüzü takip edemeyecek, yüzü bulamayacağı için bu siz yaparken fark ederseniz yüzü yakalayıp o yüzle beraber postlanmış olarak devam eder. Özel kırpmayı göstereceğim ben size. Özel kırpmada yüz kırpmanın dibi yanında altında gözüküyor. Tekrar basıyorum ben. Aşağıdakini seçiyorum ve
belli seçenekler veriyor. Oval şeklinde mi olsun, kare şeklinde mi olsun? Burada seçenekler veriyor. Size uygun olan seçeneği seçersiniz. Ben rastgele oval olanı seçeceğim. Oval seçtikten sonra puslanma belli nereye koyacağınız, hangi saniyeden sonra ve sahnenin neresine koyacağınızı ayarlayabiliyorsunuz. Bu puslanmayı hangi saniyeden sonra devam edeceğini ayarlıyorsunuz. Ondan sonra sahneye gelip neresini puslamak istediğinize de bakıyorsunuz. Oraya çekiyorsunuz. Tamamını puslamak istiyorsanız gelen şeyden büyüterek puslanmayı tam ekran olarak puslandırabilirsiniz. Veya bir köşesini puslandırırsınız. İstemediğiniz görüntü olmaması gereken yeri seçip burayı puslandırıyorsunuz. Burada tekrar göstereyim. Ben kaydetmeden tekrar göstereyim. Bunu sahnede göstereceğim. Kareyi seçelim. Sahne kısmında da mesela hareket videoyu oynatarak devam edebilirsiniz. Şurada gördüğünüz gibi sahneye bir puslanma geldi. Ben onu sağa sola çekeceğim veya işte yukarıya doğru çekeceğim. Tam istediğim yere getirdikten sonra onaylayacağım. Bu şekilde diğer seçenekleri de seçebilirsiniz. Şuradaki seçeneklerden hangisi daha sizin görüntüye puslandırmak istediğiniz yerdeki puslanmaya uygunsa onu tercih edersiniz. Kenarlarda, köşelerde ise dik olarak dikdörtgen olanı seçebilirsiniz. Daha bir nesneyi puslandıracaksanız da oval olanı tercih edebilirsiniz. Bu sizin yapacağınız işe göre değişir. O yüzden bu konuda illa bu şekilde olacak diye bir durum yok. Şimdi ekranda nasıl bu şekilde gördüğünüz gibi ben ekranda büyüttüm ve ekranın o kısmını yani sahnenin o kısmını puslandırmış olacak ve belli mesafede puslandırmış olacak. Gördüğünüz yerde bu yeşil mavi gözüken yeri eğer daha ileriye kadar istiyorsanız videonun sonuna kadar onu çekebilirsiniz veya ne kadar zamanda puslu kalacağını da yine siz ayarlıyorsunuz alttaki çubuktan. Sahnedeki yeri sahnedeki puslanma yeri gösteren yerden yapacaksınız. Genişletip daraltabilirsiniz. Burada göstereceğim bunlar vardı. Biraz yavaş hareket ediyor. Tabii ki aslında internetimde hızlı ama yine de tabii ki telefondan da kaynaklı olabilir. Bunları bilgisayarda yapıyorsunuz. Ancak telefondan da şimdi ben çektiğim gibi telefonla yapıyorum bunu. Bilgisayarı olmayanlar da telefonla yapabilsin diye bu videoyu hazırlıyorum. Umarım faydalı olmuştur. Faydalı olursa yine yorumlarda yazın. Eğer abone değilseniz de abone olarak destek verebilirsiniz. Abonelik ücretsizdir. Yorumlar çok önemli. Bir emek sarf ediyoruz burada. Bu belki kanal sahipleri için bu videoyu çekiyorum. Genele hitap etmiyordur ama eğer siz de izledinizse, merak ettinizse lütfen yorumları yazarsanız memnun olurum. Evet, şimdi eğer tekrar kırpma yerine geliyoruz. Ortadakini bölmeyi yapamıyorsanız kenarda ise zaten ilk başlangıçta kesmek istiyorsanız baş taraftakini sürüklersiniz. Sondan kesmek istiyorsanız da son taraftan sürüklersiniz. O bölümü kesmiş olursunuz. En sonunda da işlem bittiğinde kaydet yapmanız gerekiyor muhakkak. Kaydet yapmazsanız kaydedilmemiş olur. Emeğiniz fuzuli uğraşmış olursunuz. Kaydet dedikten sonra belli bir zaman eğer canlı yayınsa bayağı uzun süre işlem yapacağı için uzun sürüyor. Eğer siz küçük normal videolarda ise çok uzun sürmez ama işlemesi gerekiyor. Bu ne oluyor diye merak etmenize gerek yok. Kendisi
işleyene kadar normal video görünür. Ondan sonra işlem yaptığınız şekilde görünür. Görünmesini istemiyorsanız önce liste dişini ayarlayın, sonradan kırpma işlemini yapın. Umarım faydalı olmuştur. Şimdi burada yayını bitiriyorum. Yorumlarınızı, dediğim gibi burada oynatma listesini, bazı ayarlar var. Oynatma listesini kaydedebilirsiniz videolarınızı. Diğerlerine de bakabilirsiniz. Her işlemi buradan yapabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür eder. Sağlıklı, huzurlu, güzel günler dilerim. Hoşça kalın.